Namaku Sari. Aku lahir dan besar di desa yang lebih percaya pada bisikan angin daripada doa di langit. Sejak kecil, aku tahu, air di sendang itu tidak pernah diam. Kadang di permukaannya muncul bayangan wajah, seperti seseorang yang menatap dari bawah. Orang bilang, itu arwah yang menunggu. Aku tidak percaya, sampai malam itu. Aku jatuh cinta pada Darto, lelaki yang sudah beristri. Ia sopan, ramah, dan setiap kali tersenyum, rasanya dada ini seperti ditusuk 1000 duri halus. Aku tahu cinta ini salah, tapi hati perempuan kadang lebih buta dari malam yang tak berbulan. Malam itu aku duduk di tepi sendang. Airnya berkilau, memantulkan cahaya lentera yang kugenggam. Suara jangkrik seolah berhenti. Hanya ada desir angin yang membawa aroma dupa dari arah pemakaman. Lalu ku dengar suara. Pelan, tapi jelas. Sari. Aku menoleh. Tapi tak ada siapa-siapa. Hanya bayangan pohon randu yang melengkung seperti tubuh seseorang sedang berdoa. Keesokan harinya, aku menemui Mbah Ratmi, perempuan tua yang tinggal sendirian di pinggir hutan. Orang bilang, dia dukun. Ada juga yang bilang, dia bukan manusia lagi. Matanya kecil tapi tajam seperti jarum. Tangannya gemetar ketika menuang air dari kendi tanah liat ke mangkuk bunga. Kau ingin dia mencintaimu? Tanyanya tanpa menatap. Iya, Mbah. Kau yakin? Apapun caranya. Dia diam lama. Lalu membuka ikat pinggang kain lusuhnya, mengeluarkan sehelai bulu ayam hitam. Setiap pengasihan butuh darah. Tapi ingat, cinta yang dipaksa tak pernah berhenti pada doa. Aku mengangguk. Bodoh. Tapi waktu itu, aku tak peduli. Hati yang sepi akan meminum apapun yang disodorkan, bahkan racun. Malam ketiga bulan purnama. Di bawah pohon randu, aku duduk bersila. Mbah Ratmi menata sesaji, bunga 7 rupa, dupa, telur ayam, dan kendi air. Suara mantranya serak, seperti daun kering dibakar. Kalau kau dengar namanya dari arah air, katanya, jangan menoleh. Aku mengangguk. Tapi tubuhku bergetar. Dia lalu mengambil pisau kecil dan menusuk jariku. Darah menetes ke air bunga. Bunga itu perlahan berubah warna, dari putih menjadi merah muda, lalu merah gelap. Suara burung malam menghilang. Hening total. Lalu dari dalam sendang, terdengar suara. Sari. Suara itu bukan milik manusia. Dalamnya seperti dipanggil dari perut bumi. Aku ingin menahan diri, tapi aku menoleh. Air di sendang beriak, seolah ada yang naik dari bawah. Siluet lelaki muncul, tanpa wajah. Aku menjerit, tapi suaraku seperti ditelan udara. Sejak malam itu, Darto mulai datang padaku setiap malam. Tapi wajahnya berbeda. Kulitnya pucat, matanya hitam penuh darah. Ia tak bicara, hanya duduk di depan rumah, menatapku dari jauh. Kadang ia tersenyum, senyum panjang, tak berkedip. Suatu malam, aku keluar dan memanggilnya. Tapi ketika ku sentuh, tangannya dingin. Dingin seperti tanah basah yang baru digali. Keesokan paginya, warga menemukan jasad Darto di sawah, wajahnya menghadap ke langit dengan senyum mengerikan.
Tidak ada luka. Tidak ada darah. Tapi matanya hilang. Orang-orang mulai menjauhiku. Mereka bilang aku pembawa sial. Bunga di rumahku layu dalam semalam. Cermin pecah tanpa sebab. Dan setiap malam, dari arah Sendang, terdengar suara yang sama. Sari, aku kembali ke sana malam itu. Airnya tenang. Kabut turun. Aku membawa kendi terakhir yang diberikan Mbah Ratmi. Kalau cinta ini harus berdarah, bisikku, biarlah darahku sendiri. Kutinggalkan jejak terakhirku di air itu. Dingin. Gelap. Lalu semua hening. 3 tahun kemudian, warga menemukan sesajen baru di bawah pohon randu. Di mangkuknya ada bunga 7 rupa, sehelai rambut panjang, dan air yang sudah berubah merah. Mbah Ratmi meninggal malam sebelumnya, tapi dupa di rumahnya masih menyala. Di tembok dapurnya, ada tulisan samar dari arang. Cinta adalah darah yang tak pernah kering. Dan setiap kali bulan purnama datang, orang-orang di Tirto Asri bersumpah mereka masih mendengar suara seorang perempuan memanggil dari arah Sendang. Pelan, penuh rindu, dan berdarah.